ห้าชนิดเว้าอย่างมืออาชีพ ห้าชนิดเว้าอย่างเป็นนักวิชาการ Tsib yam uas peb yuav hais uaมืออาชีพ tsib yam uas peb yuav tau hais, peb xav uaธุรกิจ xav ua lag luam, xav tsev laj cas, xav ua los kav liam, peb yuav tsum tau paub tsib yam no. Yog tias hnub no koj yog ib tug neeg nws los ua ib tugหัวหน้าบริษัท los ua ib qho hauj lwm lawm, koj yuav tsum tau fwmทักษะการ hais, koj yuav tsum tau fwm kawm paubทักษะการเจรจา rau lub qhab tias ua li cas. Es yog thaum kojเจรจา lawm koj yuav hais li cas, yog hnub no kuv muaj tsib vib thi kuv los qhia rau peb sawv daws los npeej pa peb sawv daws tau paub hais tias ua tsib vib thi no nws muaj dab tsi thiab dab tsi. Yog tias koj xav paub no koj los kawm tsib vib thi no, kawm tag nrho koj coj mus siv kawg los yeej siv tau tab sis li lawm. Yog li ntawd hnub no peb los mus saib qhov thib ib yog dab tsi. Qhov thib ib yog tias เกียรติความพร้อมเสมอ เกียรติความพร้อมเสมอ peb yuav tsum npaj txhua tsav txhua yam tas li. Ua ntej peb yuav mus ua ib tug nav hais los peb xav los tias นักเว้าสร้างแรงบันดาลใจ los นักเว้าอาชีพก็แล้วแต่ Yog tsib thim ni no koj xav ua มืออาชีพ tiag, koj tsum tau เกียรติ qhov thib ib ua ntej, เกียรติความพร้อมเสมอ los เกียรติความพร้อมอยู่ตลอดเวลา npaj kom txhij. Yog hnub no koj twb yuav mus hais koj tsum tshawb qhov muag tias koj yuav mus hais txog yam dab tsi, tshawb qhov muag ntawd. Xws tias hnub no koj yuav mus qhia ntawv, xws li koj mus qhia ntawv xav nyaj, koj mus qhia ntawv koj tsum tau los ศึกษา teej npus xom tias hnub no kuv qhia txog mus thiab dab tsi, yuav hais txog qhov dab tsi dab tsi, ab thib npais li cas li cas, koj coj mus hais thiaj li เป็นมืออาชีพ na. Ho yog koj mus txog koj tsis เกียรติความพร้อม na, koj tuav qhov twg los lam tau los muab qhov ntawd coj los hais, hais ua hais no hais ua dog dig, nws tsis muaj หัวข้อ tsis muaj ความพร้อม tsis muaj nyob nab tsis muaj หัวข้อ li, ua rau cov ผู้ฟัง los cov mloog lawv tuav zab cas qhua tias koj hais dab tsi tiag li. Qhov thib ib tshaj plaws yuav tau เกียรติความพร้อม ua ntej tso. Xws li tias nws kuj tsis yog ntaub ntawv xwb pob, ib koj tsum tau npaj ntaub ntawv, npaj khaub ncaws hnav, ntxuav tes ntxuav muag, poj niam ces teej nab teej tau, txiv neej no ces ntsis plaub hau, rau khau kho hnav kom สบาย teej tua kom เรียบร้อย ho kiam ntaub ntawv kom xub yoj thiaj li peb thiaj mus present tau, thiaj mus เสนองาน peb thiaj mus qhia peb txoj hauj lwm rau lwm tus lawv thiaj muaj txoj ความน่าเชื่อถือ lawv thiaj muaj txoj kev ntseeg rau peb. Qhov thib ib, los saib qhov thib ob hais tias วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ua ntej peb npaj tus kheej txhij lawm peb yuav mus hais peb tsum ศึกษา peb cov กลุ่มเป้าหมาย peb tsum ศึกษา tias lawv tau peb tsum mus noog tias ua cov neeg peb yuav mus qhia ntawd cov neeg peb yuav mus hais rau lub koom pab xu peb cov neeg peb yuav mus hais ntawd nws yog cov neeg pab phej twg. Muaj peb kub neeg, ib yog พนักงาน os, ob nws yog ประชาชน os, peb nws yog วัยรุ่น los yog dab tsi. Peb tsum ceeb peb พนักงาน tias ua yog วัยรุ่น koj tsum muaj เรื่องตลก dag dag mus sib dag ua si los yeej tau. Ua yog พนักงาน ne พนักงาน koj tsum muaj kem rau lawv lev mos li, koj tsum hais huam pawj huam qhov li cas. Yog tias cov neeg ประชาชน ne ประชาชน koj mus hais ภาษาเป็นทางการ koj mus hais คำศัพท์เฉพาะ คำศัพท์เฉพาะธุรกิจ na no los lawv tsis paub yam nkaus thiab. Yog ntawm peb tau ceeb nyej kom laib, yog tias cov neeg ศึกษา cov neeg kawm ntawv lawm no ces koj hais lus Nplog koj hais lwm yam lus txawv me ntsis los tau. Ho yog tias nws yog ประชาชน nws yog txiv pej xeem xwb es koj mus hais lus npe tias ศัพท์ ศัพท์เฉพาะด้าน me yam tias mus tias koj pheej mus hais cov niag lus yus kawm ib xais peb mus cov niag lus ntawd coj los hais yam tias koj xej xaj ub no cas nws txiv pej xeem luag tsis paub tej no. Yog li ntawd yog peb muab cov no coj los mus ศึกษา kom zoo tias peb กลุ่มเป้าหมาย uas peb yuav mus hais nws yog leej twg. Yog peb paub qhov no lawm peb mus thiaj ตรง lub hom phiaj ตรงเป้าหมาย peb cov neeg mloog yog leej twg, mloog tsawg leej, mloog qhov twg, บรรยากาศ zoo li cas, สภาพอากาศ zoo li cas, tias saib qhov chaw nws mloog zoo li cas tiag tiag kom lawv thaij cov ntawd xa tuaj rau yus saib thiab, ศึกษา กลุ่มเป้าหมาย kom zoo ua ntej peb yuav nqis mus hais txhua txhua qhov chaw li. Qhov thib peb cas, qhov thib peb tias สร้างความคุ้นเคยกับสถานการณ์และอุปกรณ์ก่อน สร้างความคุ้นเคยกับสถานการณ์และอุปกรณ์ก่อน peb yuav tsum tau mus ntsib qhov chaw ntawd soj. Xws mus tias tag kis yog txog koj xuab moos hais, hnub no koj yuav tsum mus saib koj thaj chaw ntawd saib zoo li cas, ua pos xis koj ua neeg zaum neeg zaum qhov twg, ua tus pab thas zaum qhov twg, koj nce mus hais koj mus hais qhov twg. Ib qho ntawd qhov ob los mus kom lawv thaij kiag video xa tuaj rau koj saib qhov chaw koj yuav mus hais nyob rau qhov twg, es koj yuav mus sawv rau qhov twg, cov กรรมการ cov tuaj mloog yuav sawv rau qhov twg. Yog koj xav ua ib tug nav vaub, xws mus tias koj mus hais tom tshav puam los koj mus hais hauv tsev los koj mus hais hauv งาน los koj mus hais lawv lub noj tshoob los งาน dab tsi los txhua tsav tag nrho, koj yuav tsum saib สถานการณ์ kom laj iaj tso. Leb tshuav ib qho ntxiv tias อุปกรณ์ koj yuav tsum tau sim tias ua koj mus hais no koj yuav siv mic los koj yuav siv microphone, koj los koj yuav siv cov mic nws dai ntawm koj lub tsho, lub mic me me dai koj lub tsho no xwb, los yog tias koj yuav siv cov mic loj loj tuav ntawm tes no, koj yuav siv mic laib xais, cov mic caib cov xais ntev ntev los cov mic tsis muaj xais thiab, es koj yuav siv, lawv yuav siv ลำโพง los yog yuav siv kiag cov tub loj kiag ntawd, los yog lawv yuav tsis siv li. Qhov no koj peb yuav tau ศึกษา laj iaj. Ua ntej peb yuav mus nkag peb tsum tau ศึกษา cov เครื่องมือ อุปกรณ์ thiab สถานการณ์ tias nws zoo no zoo no no, kuv mus kuv yuav siv no, peb thiaj yuav tau. Mus saib qhov thib plaub cas, qhov thib plaub tias สร้างความเป็นกันเองกับผู้ฟัง สร้างความเป็นกันเองกับผู้ฟัง Peb yuav tsum tau ให้เกียรติ cov neeg tuaj mloog los yog peb yuav tsum thaum xub koj tsum pawj hauv liaj koj tsum hais kom tau tias ua cov tuaj mloog thiab koj nws yog ib lub zos, nws yog ib team, nws yog ib pab ib pawg lawm. Txhais tau tias hnub no muaj ib tug nav hias no, nws tias nws kawm no, nws kawm tim USA. Koj tias o kuv los twb kawm tim USA thiab, es koj kawm tsis xyoo kuv kawm plaub xyoo, kuv kawm plaub xyoo thiab. Txhais tau tias o cia li ntawd ces peb cov neeg Nplog mus kawm tim USA los peb cov neeg Thaib neeg Suav qhov twg peb mus kawm USA muaj mus no leej yog ua rau nej sib paub sib hlub zoo ces nej sib tham npaum liaj nkaus mus tau zoo. Yog nyob nyob koj tsis paub koj cia li noog kiag nrog kiag nws tas pas na, nws xav tias npab tus no leej twg ua, npaj nws taab tus kam pheej rau koj xoom xoom, tus no leej twg ua cas ua tuaj ua no txawv txawv no kuv tsis paub na yom. Qhov no yog qhov npaj pas has rau peb thiab pas has rau lawv thiab rau qhov lawv tsis paub yus, yus tsis tau paub lawv zoo li cia li mus phwm phej qhov mus no lawv cia li mus hais qhia rau lawv, lawv ua rau lawv pib txais lawv tsis mloog yus, lawv tsis xav toob kas los nrog yus nyob. Yog li ntawd qhov thib plaub no peb tsum mus pawj txais, tsum mus nrog nws tham, noog kiag kav ntawm nws qhov qhua, yog tias tus muaj neej ne noog kiag kav qhov qhua nyob li cas ua noj ua haus li cas xwb, yog tus tub hluas ne ob hnub no kawm ntawv li cas ncig cas, koj mus pawj txais ua ntej tso, kom tus neeg mloog thiab koj ntawd nkaus nkaus neb yog ib tug, koj hais tsis los nkaus nws ntseeg ntseeg thiaj li. Ok, qhov no los qhov thib tsib, mi a loom kham, mi a loom kham. Ok, qhov no peb yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, peb tsum yog ib tug neeg peb tias muaj ntsej muag luag nyib nyeb ceeb xais, Nplog nyib nyeb ceeb xais, smile, peb xav kiv smile. Peb tsum muaj ib tug neeg nyiam nyiam luag nyiam dag muaj a loom kham thiab. Peb ua neeg nyob yeej tsis muaj leej twg nyiam nrog tus neeg ua dab tsi los ua dub txig, ua dab tsi los ua ib yam Hmoob ua ntsej muag dub nciab rau nws, Hmoob tsis nyiam. Tsis hais peb Hmoob txhua tsav yam neeg luag tsis nyiam tus ntawd, luag nyiam tus neeg dag dag muaj a loom kham, thaum dag lawm dag ua si, thaum hais qhov twg ua tiag tiag, thaum ua qhov twg los luag kuj ua mob sib nco thiab. Yog peb yog ib tug neeg muaj a loom kham, koj nyob nrog pab pawg neeg twg los koj nyob tau tag nrho. Tab sis koj tsum phab nyas xaiv tias ua a loom kham no, kham npej twg. Cov neeg luag no nws luag muaj ob npej, los cov neeg npej nws nyiam nyiam tas laus luag no yom, muaj ob npej, ib npej yog nws tas laus npej dub qhua muaj xwb tiag tiag, npej thib ob nws tas laus los nws npej ua li ntawd keeb xab thas nab kas qhov nws nyob ntawd kom dhau qhov ntawd xwb, kom npej tias kom kais nab kais tas xwb. Yog li ntawd tsib yam no peb sawv daws phab nyas los mus xwb xas los mus kawm paub tas li. Yam thib ib yog kias qhua phob xab mawm los kias qhua phob nyuj tob ve las, peb yuav tsum npaj txhua tsav txhua yam txhua lub sij hawm ua ntej peb yuav mus nce saum nkas, ntaub ntawv ua ris tsho ua tu cev ua tsheb ua txhua tsav txhua yam, khoom mus txhua tsav txhua yam peb tsum tau npaj kom txhij kom txaa. Qhov thib ob vib qhob kuj paub mais, peb tsum tau mus xwb xas los tau mus saib tias cov neeg peb yuav mus qhia peb yuav mus hais ntawd nws yog cov neeg pab phej twg, phab nab nkas thab ham tas luaj pab los ntxiv pej xeem los pem nuj los neev hnia li cas kav liam, peb tau mus xwb xas peb tau mus yuam suav ua ntej. Qhov thib peb xab qhua kuj qhia nab kas leb, leb toob npwj khwj mws pab kos na, peb tsum tau mus sim qhov xab thas nab kas peb yuav mus hais ntawd zoo li cas, tag kis yus twb mus hais hmo no koj mus sim ua ntej, koj mus sawv qhov yim thi ntej koj yuav hais qhov no sawv qhov no yom. Thiab cov khwj mws pab kos peb tsum saib tias khwj mws pab kos nws muaj dab tsi dab tsi, peb tau xwb xas qhov ib. Qhov thib plaub xab qhua pes kas nis kas phuj fas, peb yuav tsum nco ntsoov hais tias peb yuav tsum tau qhib, peb tsum tau qhib siab ntawm tus neeg mloog ua ntej thiab peb los kom yog ib tug xwb los peb tsum tau sib tham ua ntej tso kom nws sib nco siab tso peb mam li mus pawj muag khoom hais luag qhov tau pais txhua tsav los tau. Qhov thib tsib mi a loom kham, peb tsum yog tus neeg muaj lub suab luag tas li, muaj suab luag muaj tias npaim nab nyib nyeb ceeb xais tau loj ve lais. Ces yog hnub no kuv Yaj Lauj los peb pas los share tsib yam peb sawv daws tau kawm paub. Xws li tias yog koj tsis tau paub thiab no los koj los mus nkag kawm coj mus siv tau tag nrho li hav pab kas 100%. Ho yog tias koj yog tus neeg kawm paub lawm thiab no los rov qab los mus xwb xas ntxiv thiab nws puas zoo li yam uas yus paub, zoo li yam uas yus kheev xwb xas kawm los mus yom. Cov no kuv twb sim ntawm kuv tus kheej los laib 100%. Yog koj coj mus siv raws tsib xab thas nab kas no tsis laib 100% xam maj comment tau tuaj thiab tuaj qhia tau tias dag xwb siv tsis tau yom. Ok, xws li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab na. Ces yog nej xav paub yam qhov tshiab tshiab no thiab los nkag tiv tam los kos like kos share nyob rau daim video hauv qab no thiab yom. Xws li tias peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab.